Kua whakamanatia te noho a Tā Mason Durie ki te kāhui o Ngā Tohu Hiranga o Aotearoa. Nā Tā Mason Durie te tauira whare tapawhā i hanga kia mārama ai te marea ki ngā pou e whā o te hauora Māori. Nō te rā nei i kōpoua ai ia ki te Tohu Hiranga o Aotearoa i te whare o te Kāwana Tianara i Te Whanganui-a-Tara.